di like dan subscribe ya guys. Aku mau mukbang guys. Tunjukin biar aku ya. Telur. Ini telur nih. Baca doa. Katanya disuruh tutup pintu. Kalau ngambilin melatinya pun. Oh iya, siapa? Si Alisa, si Indikato. Kayaknya ini ya, nggak hebat banget ya. Itu jangan yang lain. Oh si enggak Alisa ya. Pramuka. Apa udah gitu? Sakit dia sakit. Guys, kalian tahu dia gagal. Gagal. Yes. Ini pengunjung baru kita guys. Cuma dia ada di bawah ini motor segarnya. Nah, Seger. ya. Udah guys, diambil minum guys. Guys, ini guys, dia kan juga punya akun YouTube guys. Ya, akun YouTube. Aku mau ambil sesuatu dulu ya guys. Bentar. Ada udah keluar guys. Aku mau perawatan Keluar ya. Numpang lewat nih. Iya, nggak boleh. Nah, numpang itu. Guys, takut tumpah. Terus kalian kenal dia gak? Nggak tahu. Iya. Guys, dia tuh yang di channel yang Diselingkuhin tentang kali. udah banyak itu lah. Dia kan gak pernah face reveal di YouTube-nya. Dia sekarang face reveal di channel aku. Kadang-kadang pas kemarin yang lihat-lihat ini Tahu gue tahu. Malik pecah ya, nggak tahu. Mau tahu? Mama mau tahu? Boleh nih. Ayo. This nomor 1 guys. tuh, ini mau Makanannya udah tahu. Makanannya. siapa yang Udah hitam. Ada ikan sama tahu. Ada tahu guys. Banget lagi tiga. itu tuh. Tahu ambil ya. Habis tahunya. Kurang satu. Kamu siapa boleh? Apa? Punya bapak kayak gini, enaknya dibikinin gaus. Akhirnya Kakek makan tahu poheng. Sekarang mau kerupuk gak? Siapa yang mau? Bahannya kayak ada tuh, kayak Tahu pohengnya enak. Ada tambahan. Belajarnya sedikit dulu itu ya. Gampang ya. Rasain apa nih? satu sekarang ya? Dan dia sama yang di sampingnya Alvero nih. Dia Alvero, Malik, Zikri. Kalian udah tahu lah aku. Udah kan dia gandeng gitu kan dia. Iya. Iya tadi udah nggak disatuin kan kayak satuin. Jangan lupa subscribe YouTube-nya dia guys. Namanya Ini bisa. Oh iya. channel YouTube-nya. Ini seru nggak sih? Kalian Seru deh. Seru. kenceng dong. Iya. Sama itu tadi. Channelnya Kalian ya. nih sekalian